Teiso vi we. U Kelakelieu Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelhou seya. Thiedzü nu, puorhi kekreikecü nu Khristamia kehoue mia puo petsukecü tei kese zo vor mu tsie rei si ba zo. Chazou nunu rübei mia puo petsu zo mo derei kepelemiako donu zorei si vor. Uko Christianmia pelekecü sü Ketholeshü ketho zo. Ukepenuopfü die mu Ketholeshü nu mhapuorei kekrükecü ba mo icü uko peleya. Derei teicie 1866, 1866 mhodzü za ki African nu Anglican bishop puoe hau question chü. Sidi Bible nu Jisu se Mosa dze petha kekrükeba icü pu di kehou kro bie tsewa. Di hau response, in response to this, kehou krütakoe mha kekra thushü. Mu hako donu parkecü puo liro England nu Reverend puoe, Reverend Samuel Stone-e tsali kekra zo shü. Sidi u kepelemia faith-u defend chüshü. Hanunu tsali parkecü puo liro kehoumia puo gei ba, The Church's One Foundation hau zo shü. Tsie teiu nu zorei, u kehoue mha kekreikecü nunu challenges face chü baya. Derei uko la kemeyietho sü, Ukepenuopfü mu Ketholeshü nu tha meti morokesuo ikecü zo. Uko tsali a pukecü The Church's One Foundation hau kelieta sü mhodzü uko tsiedo vorkeba pete siethalie kevimia siethalie di uko Apostles' Creed, Apostleko kepele die hau keze di phrelietuo me. Silievite. A kekuotho Puou Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshüu, tsiu puo Nuopfüliu Jisu Khrista, u Niepuu peleya. Puo Kemesa Ruopfü nunu nuonei pfülie, rüphusepfü Maria geinu penuolie, Pontia Pilat dzie nu kemezhielie, pephi pedu si geinu kuowa, siata mu khruwa. Puo zha se nhie kesia nunu sierlie, puo teigei khote. Sidi kekuotho Kepenuopfü u puo zatsa bate. Sünunu puo kerheiko mu kesiako ketsotuo la tsorketuo a pele. A Kemesa Ruopfü, mu kemesa pete kejü kehou, mu kemesako kro puo kechü, kejo kemuko vakelieu, mu themo rheilakesieu, mu kechachie kerhei peleyawe. Amen. U keze di tsali khu 278. Kehouko mia puo gei ba, Puo thuo puo die pie u Tsatikhu 268, 268. Tsali kevi puo si vorte, kenei thenu kemepfü, a süu ca kelilieya, nune puo kekhrie theja. Puotei hau la Niepuu pezie we, uko kechashülietuo we. Peteko khrie ngukemezhie puo, n pezie thor we. No hieko khrie ngumezhie di, hieko bu nunu shürho shürhei tuo di tsiedo rei la vor di keseliete, kemesa kiu nu. Niepuu kidepuorei no hieko kekhrie kikru kro puo shi hieko bu nunu kehouki puo tuo zo shierei shürho tuo di vorkelie la. Tsie teiu nu kithedepuorei mia kemezhiekecü tei rei zhü shi, derei no hieko kekhrie, hieko bu pekvü di vorkecü la, hieko bu shürho bakecü la, Niepuu n thezie kekralie lho we, derei süsü chü mo zo lo, no hieko khrie di Calvary krus geinu Kepenuopfü no mo liro chülie nyü zokecü chükeshü la, Niepuu hie n thezie kekralie lho ba we. Hieko kehou hauha bu nunu rei n kekhrie ketho kikrushü di, puo nuo puo khrie di, puo nuo puo ngumezhie di, kere nu rei, kerüvü nu rei kekhriekecü, noe kekhrie Calvary krus geinu thakeshü melou se di hieko bu n lie kezha shüshücie. Tsie tei hau nu no la vorketuo ki, n kepeleko zelieketuo teiu nu, no Ketholeshü nu pukeshüko pete voryiekecü la, Niepuu Ketholeshü ketho zokecü, hie hako silie di hie nou methor. Kemezhiekecü nu rei hie nei ba we, hieko pete chü kethepfüshücie, n keko bu, n theja bu, sidi hieko tse kikha khrüpie hieko tsüpie kete teiu nu Hindumiako, Muslimmiako rei, Niepuu, no morosuokecü silie zhükecü tei hau nu, hieko bu a tuoi zhü ketha chütho pfü rei a nou meca ba we Niepuu. N lie shüshü mo liro, no Calvary geinu n zie pekrukeshü puo mare thor zo. Kepenuopfü nu motuo liro, mia hu mia romia bu n pese di, kijüu la n pu khashütuo di vorkecü nu, mehie megi zo di n bu sikecü zükecü nu, Niepuu hie hako a rei le kesa lashü di, mia hu mia romia a tuoikecümia Calvary krus geinu n vükeshü teiki, n vü khriekeshü teiki, Niepuu no tevü di dakecü mhodzü ki zo shierei, a puo uko kezho va pie uko tsücie, si mo di chüzhü la sidi, Niepuu no motuo liro sü unie ha de puo kekhrie batuo ga, kekhrie kezha ha mho mia puorei tuo mokecü pie hieko khrieshüwaketa la, Niepuu hie rei tha chü zo rei hie tho chütuo di, dozhü pfü ba we. Lerkelie pete bu mu tsiedo huomia vorlie mo mo ki shi, derei hie kehou bu rei keshürheitho kikru mu n lieshükecü nu, re zo rei n lieshütuo, pegü mo zo rei kekreimia bu pegütuo kecü le di, Niepuu hieko bu hieko nou khasa pie n tsüshücie, hie ha, hie kecha ha hua we. Niepuu siro kepelemiako kehoupuorei chü pekuoshü di, hie kehou chü pekuoshü di, tsie mia kemezhie kezhüko la, Niepuu kechakeshü nu, hie nou pete khashü di hie bu süko sü khrielie di, Niepuu mia kecha kru se mizie nu vo thakecü, n kekhrie zha thor zokecü si tso mo di, süusü hie kezashükemo la, Niepuu si thie ro, hie mia puopuo kecü bu hie meseu nu n lieshü phreshücie, Niepuu. A tuoi zhüpfü kethashütho pfü rei n lieshütuo di, dozhü pfü we, no khroshü chülie vikecü la. A gei keko puorei zhü de noe ja shüliro noe khroshü ro chüliekecü la, hauha la hie nou meca thor we. Niepuu no süla hie kehou bu tsiedo vorkelie khe bu nunu n kituo kijüko se vor di kezashütuo shi, n dielie se vorkeshü süsü rei pie u nou nu khashülie di, hadzü ki rei, n du ki rei, kepele nu meti sakolie, n lekeshü nu u nou mesakolie, to kepetse nu volie kenjü zo shierei, haki ha zo rei hie kecha nu, Niepuu n lieshü pfhü mokecü bie we. Hie sie za no mia kemezhiekecü rei nei bie we. Niepuu no süla hako nu hieko pete rei shü pekuoshücie. Hieko bu keze kehou puo chükelie, keze nu puo shü di n khrükhro nu n lieshüliekevi tei la n pezie tho we. Sükemo, tsokemo, a tuoi zhüpfü rei a nou meca be ro, kepelemiako kidepuo tsie teiu nu u nou meca be shi, kijüu kadelie vikecü nu, no vor di kepeleko zelieketuo teiki kimhie tuo di di pukeshü, hako ha pete vorzhüketa la, Niepuu kikha khrü pezha se pie hieko kebeketa la, hie Hinduko ki rei Muslimko ki rei, ja pushüyakecü, shürü sekecü tei puo beketa la, Niepuu n pezie we, kikha khrü pie kebe hanu hieko pete bu shürho shürhei, shümo shürho, mu ruopfü shürho pe, chü pevi sakoshücie Niepuu, sidi hieko bu n ja pushü pevi seshü di, keno nhie mhodzü n ze kesekecü nhie, hie nei phi di n ze kesecie Niepuu, no tsiedo vorkevi kheko, no ja pie pete tsü di pete bu rei n die rünyükecü nu mevi rekelie shücie, puotei puo ma kerhau la n pezie we, Jisu a kelakelieu za nu cha we. Amen. Sanctuary Choirko nieko pezie we, tsali kezivi tsüko la. Uko Sunday metsi seyie puo la kecha chülieyakezha kemhie di. Tsiedo uko kecha teiu nu liro, uko Nagaland hau la cha lalie nyü ba mu, uko Nagaland government mu puolie chü bayakezha Nagaland government mu employeesko hako le pekrei di tsiedo uko chalie nyü ba we, kecha, chako kra za ba derei, khokrei pie kenie chülie di pete mechü kecha, va kenie keze chülie nyü ba. Therietho nu ro, uko COVID-19 puotei hako rei, Ukepenuopfü puotei hako rei chü kemene lashü siro, teicie kenie voketa ki themia kemezhie sewa siro, u seyieu rei mhapuorei kekreikecü nu kemezhie se vor mia mhi, theyie kekreiko ze di derei, cieki zocü we puotei rei mene bakecü la, uko kethezie khapie Kepenuopfü tsülietuo siro, puoteiko bu rei haidi vi sa volie morokesuo la cha lakelie chülietuo. Kenieu ro, uko krütamia chükeba siro, uko policy makers, krüta chükeba shicie, uko mho kezha chü bayakezha hakoha bu rei, Kepenuopfü chathau pfhülie siro teisonhie u mhathoko nu rei süsie, u decisionsko siro u themia la mhachü bayakezha hako nu rei Kepenuopfü chatha nunu mhachülieketuo la uko, u krütamiako la rei chalie nyü. Siro tsie teiki uko Nagamia seyie nyi hau rei puorhi krei se zhü puo nu ta vorzhie, mha Government of India siro puo kro kekreikecü hakoha kerüchü di mha kekra nu kerüchü rei tsilie mo, kerüchü rei khrielie mokecü derei mha huo rei vorta zhie nhie kecü rei themia merü mu themia cüki u nu rei sikecü nu ba süla mha hako bu rei puotoukecü siro u seyie la kevitho mha sikecü pepi se vor di u seyie tsülieketuo la uko hauha la rei chashü nyü. Süsie, pecha moro electionko rei vorta zhie süla mha hako nu rei mha pete puotouthokecü nunu themia bu uko krüta kesa kedalakecü tei hau nu zo shierei mha pete puotoukecü nunu kedala pie u seyieu, seyie se lalieketuo themia kedalieketuo la sidi points kra zate derei points di hako se di uko pete keze mechü kecha chülietuo mo. Hallelujah, Kepenuopfü Jihova, n pezie mu tsatse we Niepuu Kepenuopfü. Tsie Niepuu Kepenuopfü, puotei kevi hau zo shierei Niepuu Kepenuopfü, no hieko khroshü di Niepuu Jihova, hieko ze la vorshü, hieko vo cüdo zo shierei Kepenuopfü, a Niepuu Jihova, Niepuu, la vor di puotei kevi hau zo shierei, keze kepele kro chü di Niepuu Jihova, bakecü hako la rei n pezie we. A Niepuu, hieko thie teisozha kevi hau zo shierei Niepuu Jihova, hieko n ki cha pie a Niepuu, n bu ngumezhie di Niepuu Jihova. Thie a Niepuu Kepenuopfü no hieko khroshü hieko ngumezhie di hieko bu hieko süko di Niepuu vor di puotei kevi hau zo shierei Niepuu Jihova, Niepuu, haidi bakecü hako la n pezie mu Niepuu cie haidi hie Niepuu Jihova hie krütamia hako la cha lashücie. Mha Niepuu u thuo u chüshü la kepu peteko zo shierei Kepenuopfü Jihova hako hau bu nu Niepuu Jihova, n khrüprei nunu balie siro Niepuu Jihova, Niepuu Jihova n medo rei silie sidi Kepenuopfü, hako se di Niepuu Jihova, mha kehoupuo zo shierei Niepuu Jihova chü penyüshüliecie. Hieko Niepuu Kepenuopfü Jihova ngumezhie di Niepuu hieko election vorkezhüko zo shierei, no n thuo Niepuu Jihova ngumezhie di khro pushücie. Hieko Niepuu hie krüta kesa Niepuu Jihova kedashü siro mha pete Niepuu Kepenuopfü Jihova kevitho se di Niepuu Jihova cha volie, se volie la no ngumezhie di khruohishücie. Hie Niepuu hie kevi kekro puorei tuo mo we süzo shierei Niepuu n geinu rübei Niepuu Jihova vorlie kevi zo süla hieko mha puorei se di n ki cha se we Niepuu hie seyie Niepuu Jihova hie seyie nyi hako zo shierei puorei Niepuu Jihova hie kevi nunu Niepuu Jihova puorei chülie zo we süla hie hako pete se vor di Niepuu Jihova n tsüshü siro Niepuu Jihova n bu nu Kepenuopfü hako nu rei Niepuu Jihova hieko khroshücie. Hako nu rei no n thuo hieko khruohishücie di Kepenuopfü Jihova. Sizo shierei Niepuu Jihova, se vor di hie mezhie melou phrü lashüya. Amen. Süsie ciedo uko Delhi nu lerlie mote derei NBCC kitsa nu, Nagaland Missions Movement kitsa nu vorkeba flyer yopuo vor ba mu sünu rei uko si ngukeshü, cieva May zha 1 nu thenie ketso hau se di Mission Week chü ba mu uko teisonhie kecha cako puo khashü mu thie May 1 ro uko missionaryko la chakecü teiu te süla, uko missionary, Naga missionaries luki haki India nu rei siro chazou rei tuokecü hako la chashünyü siro missionarymia pete, u luki haki ketuo peteko la süko la chashünyü ba süsie, u kekrei puo ro, uko government employeesko zo shierei hakoha, uko government lie chükeba, sorkari lie chükeba hakoha rei pete, u thuo u lieu nu sü Ukepenuopfü u ketseshü zo mu hauha se di hako rei, u missionarymia mhie di pa di chazou nu mhachü mo zo shierei, u lie hauha we u mission field te süla, uko government lie chükeba hako la rei chashünyü, hako bu rei vo di u thuo u thuo nu, u thuo u pethokeshüu nu, u nieta mo di, u rhie chü di, kedietho nunu mhachüshüketuo la, uko ciedo government employees hako la rei cha lashünyü. Süsie, uko business community, thalhi tha chü di u va kra tsü bayakezha, puorhi kekreikecü di chü nu u va kra tsü bayakezhako la rei chashünyü. Mha kekra si tso morei, puo kere kekra rei zhü bayakecü rei si baya siro, mha, puo do, thedo kekreikecü nu chazou nu rei ler di, u themia chakha rei chü sidi thalhi tha chükezhümia rei kemezhie bakecü süko rei si baya süla, uko keze di Kepenuopfü ki cha di, uko bu nu rei, u thalhi tha chako zo shierei chü khrielie siro, hakoha se di, hako chükevoko nu rei Ukepenuopfü chatha hako rei mezhie di chülalieketuo la uko hako la chashünyü. Points hako, missionarymiako la, government employeesko la, sishiro uko theli thehü chükezhümia la. Süsie, tsiedo pastor niu uko Niepuu die se vor kezashütuo süla, uko puo la rei sa shidi cie vo hako se di mechü kecha chülalietuo mo. Haleluya, Kepenuopfü Jihova n pezie we Niepuu. No tsiedo rei Niepuu Jihova puotei kevi hau se hieko tsü lashü, hieko bu nu Kepenuopfü Jihova la vor di hakia hanunu Niepuu. A Niepuu Jihova kro di chü di kehou kebako la rei n pezie, a Niepuu hieko tsiedo hieko missionariesko la rei cha lashüzhie, Niepuu Kepenuopfü no japie Niepuu Jihova uko tsüshücie, u kekuo rei tsüshücie, no Niepuu Jihova u mission fieldsko nu rei khruohishücie, sidi Kepenuopfü u bu rei vo di Niepuu Jihova n lie chükecü hako nu Niepuu Jihova u mission fieldko nu zo shierei Kepenuopfü Jihova thehie chü di Niepuu no cha khulie rei shü, themia nu rei kedishü, sidi Niepuu Jihova u mission field hako nu zo shierei uko bu nu Kepenuopfü Jihova n lie chükecü hako nu Niepuu n nie ta hiecie, no japie u tsüshücie. A Niepuu hieko government employeesko la rei cha la pishücie, Kepenuopfü miapuorei bu rei Niepuu Jihova u thuo u lepie u cha mia ze ta hie, morei miapuorei bu rei Kepenuopfü Jihova u bu u nie ta hiecie. No ngumezhie di Kepenuopfü Jihova u lie khapie u tsükesa hau nu zo shierei Kepenuopfü no n thuo a Niepuu Jihova u khruohishü di mia peteko bu rei Niepuu Jihova u hie chüshü siro n cha pfhülie. A Niepuu Kepenuopfü Jihova n kekhrie hau rei si di Niepuu Jihova u rhie chü di u chau nu Niepuu Jihova meno di chüshü la no khruohishücie. No n thuo a Niepuu Jihova mia puopuo kecü pele pie se khawa keba kemhie di no peteko rei Niepuu Jihova khroshülie siro Kepenuopfü Jihova u thuo n zo shierei u thuoko bu khrolie la khruohishüliecie. Hieko business communityko khapie n tsüya. Mhakipuo nu rei Niepuu Jihova hie thuo hie ki tadi mhapuorei chülie n zü, keko geinu kevor mo liro, a Niepuu peso geinu kevor theja hau mo liro se mhapuorei chülie n zü we süla hieko hako pete se vor di n tsüshüzhie Kepenuopfü n geinu nu rübei Niepuu mha kerüdikecü vorya, n geinu rübei Niepuu Jihova theja kezhatho vorya, n geinu nu rübei Niepuu Jihova Kepenuopfü mha kevi vorya we süla hieko hako pete Niepuu Jihova hie kevi keko puorei tuo mo zo shierei Niepuu Jihova mha hako rei pete se la vor Niepuu hieko n ki hieko mezhie la tha we Niepuu Jihova. Amen. Siro uko cie mhase Niepuu tsüta vorkebako kengukelie chülietuo mu, ushersko nuo pezie rei khorlietuo mu. Mha kenguketuo la kecha chülietuo we. Haleluya, Kepenuopfü Jihova, n pezie mu n tsatse. No Niepuu hieko peteko bu zo shierei Niepuu Jihova, vi mu sürho ba di la vor thie rei, thekhrü kesa hau zo shierei ze la kesekelie Niepuu Jihova, n theja hako la rei n pezie we Niepuu kevi kesürho thejako la rei. Hieko Kepenuopfü thie zo shierei Niepuu Jihova, vor di Niepuu haki hanunu kro di chü di Niepuu Jihova, keze Niepuu Jihova n rüsuo siro Niepuu n dieko rei rünyü sidi Niepuu Jihova siketuo la vorkecü tei hau la rei hieko kethezie kha n tsüshüya Niepuu Jihova. Tsie Niepuu Kepenuopfü, hie mha keduoyo puo zo shierei Niepuu Jihova se la vor di n tsüshütuo di Niepuu Jihova, bakecü hau zo shierei Kepenuopfü, no n thuo Niepuu Jihova japie Niepuu hako pete mho khashükelie shüliecie. Khakeshüko mho ja shü siro Niepuu Jihova se la vo di Niepuu Jihova, hako se di mha chü la voketuoko zo shierei no n thuo Niepuu Jihova ja shü. Hako se di Niepuu Jihova n kediba la Niepuu mha kezha kevi keko chüliecie. Hieko cie Niepuu mhako pete kenou rhei di se vor di n ki hieko mezhie melou la siya we. Amen. Khrista za nu kepelemia vorkeba peteko, siro vor tsolie kemoko rei pete kelushüyawe. Tsiedo, Ketholeshü phrüshütuo kezhü liro, uko pastor se vor uko petha shütuo kezhü nunu phrüshütuo. Sü liro, Jakob leshü thuthe 3, khusokhu 13 nunu 18 ketso. Jakob leshü thuthe 3, khusokhu 13 nunu 18 ketso. Paul-ha 273, 273. Ngulieta ro phrüshütuo. Puo mho gei thupie keba peso geinu kevor mhasiu. Nie donu supuonie mhasi mu mhaca mhala sikelie ba ga? Puo bu puo kelhouzho kevi nunu, sü puo mhatho mhachüko geinu, menekecü mhasi geinu kepar se pekieshülie. Derei nie nunu mia ngu nie ro, ngumetsü, tsiu mia ze keperhiekecü ba ro, nie mhasiu se kemelha di kethou se ketsü rühie. Sikecü mhasi we teigeinu vor mo, derei kijü hau nu vie zo. Sü u chü phou mu terhuokesuo kitsa nu zo. Mia vie mehoukecü mu u thuo u zhazhü kele keba ra, kevükecü mu mhakesuo nie bayacü la. Derei peso geinu kevor mhasiu we thereu, mesa, süsie kezekevi, u zho kevi, kedizelie kerü, mia ngumezhie mu mhatho kevi kra phicü, u nei si krei kemo, morei kethera kecü saya mo. Siro kezeviyakezhako kezevi di kemetho siu lishüya. Hau Niepuu die, Ukepenuopfü bu japie puo die phrükeshüko mho gei shülie thenyü. Khrista za nu pete kelushü mu zekelie chülaliewe. Uko thekhrü kesa puo nu la lerliete mu Kepenuopfü voketa thekhrüko nu kehoupuo gei rei dietho vorkeshü süsü pele mu nie puo theja, puorei kekreikecü nu puo theja se di nie nei vorkelie, puo kekhrie ngukemezhie, puo kedietho, puo ketseikevi, süko sü si metha di puo thezie keba süsü pelewe. Kenei tei nu shierei, keka tei nu, thenu kesuo teiko nu, Kepenuopfü dietho kecü nie süsü kehoupuorei si di puo thezie keba pelewe. Niepuu bu thekhrü kesa hau nu la lerkelie nu japie mia puopuo kecü, kikru puopuo kecü, tsü lashükelie chü thienyü. Uko se chaliete mu Jihova Dioba donu, May zha 1 nunu zha 7 teicie kepra, hauha pie se Nagaland Missions Movement zhadu do süsü pebaya, mu sü ze di kecha nunu sü pie, Baptist kehou pete nu süsü kepelemia pete tsüshü di, kepelemia bu NMM mhatho ministryko la chakelie süsü chüya. Süla nie lerkezhü ki, NMM prayer list hauha ngulieta mecie, siro envelope puo sa di khakeshü nieko sü ngulieta mecie. Ngulie moluo liro, kehou kha di pakecü ki nie kikru la puo pielie. Sidi Jihova Dioba donu nie kecha teiki NMM lietho mhatho ministryko la chashücie mu thie NBCC kehou, khrokeba kehou pete, kepelemia pete ze di kecha chü voketuo tei hau nu keze di, uko rei nie ze di kecha chüshücie kecü sü pie se kezashüya. Pukeshü kemhie, puotei hau nu, Dioba do hau nu, NMM Baptist kehouko nunu, mission nunu süsü rei se kezashü mu nunu süsü, pemvü di nu khakeshü süko sü se di NMM mhathoko pfü petakecü sikecü chüya. Süla nie mission mhathoko la chacha khrie. Hau nu Kepenuopfü nie rüchü di NMM lietho nu sükerkapie kekhruohishünyükecü sikecü huo nyi liro nie envelope hau nu süsü khashülie di, süla vor di, uko office nu khashüwa rei vi morei mha kengukecü teiki, offering bag nu rei khashülie, mu uko süko sü keyie pie NMM tsükelie sikecü chü lalietuo mu NMM ministry la cha bacie. Tsieki Angami Baptist Theological Fellowship Golden Jubilee kedi Central Baptist Church nu kehouzhie, ndu mu thie kehou ba, thie khinhie thesie kehou tsikelie süsü chülietatuo. Uko tsüphrü nu, kehou nu theology phrükeliemia kro puorei cüdi, hanu mia ze kepekro ba, tsiedo rei cüdi kepekro ba we, kecha nu Jubilee hau la cha ba mu ABTF, Angami Baptist Theological Fellowship la cha bacie. May zha 7 nhie liro uko thekhrü metsi kechazha bayakecü Saturday kerieu kechazhau late, süla nie kehoupuo bu rei süsü le ba di vor di kecha teiu nu kepekroshücie kecü se pesishüya. Keba 8 nunu 12 ketso kecha tei batuo Saturday nhie, vorkezhüu Saturday nhie. Süsie vorkezhüu Sunday liro uko u zuonuo teisozha te, mu süla hau ha rei teisozha kemeyie se puo, Niepuu bu kesürhopie pete tsüshü di, vi mu sürho ba di pete vor, puotei hau nu u zuonuo teisozha u ze di Kepenuopfü rüsuokelie sikecü chütuo we. Program dilie nu bate, süla a süko pie kepesi, pede kepesi lakecü chülie lhote. Derei hanhie kepethapfü se bu meru Kepenuopfü die se kezashütuo, süla puo la rei cha bacie. Uko tsiedo yasamia rei vor di uko ze kehou ba, süla a kie mu Esther unie voketa u tuo ba donu unie kiya chülie. Tsiedo vor kehou keba la u nei we, unie va puo sie thashü di, kehou bu kenei nu jita shüta mo. Ba la lervite, ba la lervite. Uko cidi Niepuu die kerünyü nu letatuo we. Thekhrü kesau rei ze di uko Niepuu kerükra ca kecü süko sürei se vokecü chütuo we. Niepuu bu uko puo mengu di vorkelie kemhie, puo theja mengu di vorkelie kemhie, puo Ruopfü bu uko rüchüshü, uko nu pushü, sidi puo die rünyükelie süsü ze di, puo kerükra ca kecü hau nu shierei, u nei di mu thenu kerü se di, hauha sekelie sikecü chü thienyü. Tsiedo Jakob leshü u nu uko rüphi la vorliete. Jakob leshüu cha moto, chapter 5 zo, derei uko puotei lie kra bakecü nieko süsü le ba mecie, puo donu uko program kekreikecüko rei par sa zhü la, pede di nu Sunday metsi kepu vokelie süsü chülie mo ba derei, nieko süsü nieko la mhapuorei nieko kebukecü chü ba lhokecü süsü pele we. Uko tsiedo Jakob 3:13 nunu 18 phrükeshü passage sü tsü nunu keze Kepenuopfü die kropuo mho lashünyü ba. Nieko rei le ba mecie. Jakob leshü hauha, leshü u nei sekecü puo, die si kere morei kepetha die si rekecü sikecü puorei ba mo. Mu phrüshü liro kepelemia ketholeshü pete se morosuo we. Derei Jisu Khrista siedzi kevi puo, Jisu Khrista siedzimia puo chü kethonyü we liro, Jakob leshü hauha, chatha leshü kevi se puo kecü, nieko süsü, nieko rei le ba mecie, mu we rei süsü le ba. Practical sekecü leshü puo te. Jakob liro Jisu siezeu te. Mu puo tse ki Jisu pele mo. Derei kenuotsa, Jisu puo dzürieu kelakelieu kecü süsü silie di, puoe puo nou pete thenu rüdi ketho chülie di, Jisu siemedziketa. Mu Khrista kediu la, puo kevitho pie, Khrista kediu la mhachütuoketa. Puoe sidi vor Jerusalem kehou kerietho nu pastor rei chükecüko Mhakechü 18, Mhakechüko 15 nu, phrüliro uko puo dze süko sürei si salieya. Mu süla puoe practical Christianity sü kikecü puo shi. Kehoupuorei siliekevi die nunu thushü. Therie nu pukeshü kemhie, puo thukeshü die, puo thukeshü leshüu nu, puo flow of thought-u, puoe puo medzi di si mo, Paul leshüko mhie di nu, Luki haki nu se par thukeshü kemhie. Derei thukeshüko pete kepele kelhou nu mha se morosuokecü, mhaca kekreikreikecü, different aspects of practical Christianity. Different aspects of discipleship. Puo süko sü thukeshü süsü ngulie. Puo diecako shierei, puo sentenceko rei kejü tuotuo ikecü ngulietuo. Mu hauha u khrie se bakecü, chü ba, nie rei silie bakecü sü peleya we. Süla practical Christianity nie la, if you are serious about practical Christianity, Jakob leshü hauha uko la chatha leshü kevithor puo we. Uko pete rei mhasi süsü mengu phre. Phichümia bu rei mhasikecü, khriekesamia bu rei mhasikecü, mia krünuo bu rei mhasi nyükecü, uko sikecü chü phre. Uko kecha chükecü nu, mhasi pie hie krütamia tsücie. Tsiedo rei uko sorkari kesemia u krütamiako la cha. Sunday therieu nu nieko le ba mecie. UBC nu Sunday kerieu nu uko sorkari kesemia krütamiako la chasilieya. Mu kecha süu nu uko mhasi pie, Kepenuopfü bu mhasi pie u tsücie. Uko kecha krotho nu shierei mhasi süsü cha, krütamia la chaya. U krünuo pukeshü kemhie, u krünuo bu mhasi di u nuonuo chathashücie, mia krünuo bu mhasi di u nuonuo chathacie kecü se chaya. Mia krünuo u nuonuo bu mhasicie kecü süsü se chaya. Uthuo u la shierei, a bu mhasi nyi di, a kelhou lhoucie kehoupuorei süsü se cha phreya. Mu Kepenuopfü mhasi süsü pie se, mhasi pie u tsüshünyü ba. Puoe mhasi sü pie chakecümia rünie chüshünyü bakecü uko ngulie. Jakob 1:5 nu, uko therie nu kepukecü ki hau rei kepuwate. Derei Jakob 1:5 nu kikecü puo pu ga, nie kehoupuorei mhasi jü ro, puo bu mephro mevoe mu panya mo di pie mia tsüyakezha Kepenuopfü ki chaliecie. Puocae, we chaliro mhasi se la chaliro, Kepenuopfü mephro mevoe mu panya para mo di khashüyakecü Kepenuopfü. Puoe mhasi we chakecü sü pie u tsütuo. If any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without fault, and it will be given to him. Kepenuopfü mhasi uko se chayakecü, uthuo u la shierei, mia la shierei chayakecü, sü pie u tsüshünyü thor ba. Puoe sü puo ketsu chü ba mhasi, sü puo ketsu chü ba. Mu puoe mephro mevoe di pie u tsüshünyü ba. Uko tsiedo mhasi Jakob thukeshü mhasi süsü se di kepu nyü ba we. Mu Jakob thukeshü, Jakob pukeba cau nu, le pesüshüya mokecü cayo puo süha meyie se par, a sü pie a diebo chünyü ba. And it's called wisdom is seen, not heard. Wisdom is seen and not heard. Mhasie u mhie pie nguya, u nie pie sikecü, rünyükecüu rübei mo di, u mhie pie nguya shie. Ketholeshü nu pukecü mhasi, uko süsü kepushünyü ba we. Uko verse 13 nu sü nguliete. Verse 13 nu. Nie donu supuonie mhasi mu mhalekelie ba ga? Puo bu puo kelhou zho kevi, siro puo mhatho mhachü kevi, sü mhasi geinu kepar se pekieshüliecie. Wisdom is seen and not heard. Mhasi, wisdom, ikeshü ki uko kesikele, kekho, mia pie mhasi ikecü rei puya. Morei mhale menuo seyakecümia, morei mhale menuokeliemia, sümia se u mhasi nyi ikecü rei sünie ikue chüyate. Morei uko wisdom and understanding, sünie pie se meciekecü sü rei ze ikue chüyate. Cleverness, wisdom and understanding pie se cleverness ze ikue chükecü, meciekecü sü rei ze ikue chüyate. Morei, we think wisdom is gained through life experiences. U kelhou nu mha kikecü puo se dzüya shi. Se dzükeshü süko sünunu mhasilieya ikecü rei puyate. Mu sü rei ketho se ze. Leshü mhasi ba se molie vi, derei thenu mhasi, wisdom, süha ba thor, u thuo u donu, u krünuoko kelhou nu süsü ngu pevi se bakecü nieko süsü le ba mecie. Süla hakoha pie mhasi ikecüu rei pu kesaya we. Derei tsiedo phrükeshü uko passage nu, Jakob pukeba mhasiu liro, pukebau liro, mha hakoha pie, mhasi pie mha hakoha medzükecüu menuo za morokesuo. Equating wisdom with understanding. Equating wisdom and understanding with cleverness. Or equating wisdom gained through life experiences. Süko puotou zo. Derei süsü ze kemedzükecü morei mhasi pie vo süko ze, süko di nu se lekecü sü menuo morosuo kecü puo pukeba kemhie puo nguliete. Kekreilamonyü Jakob-e mhaca kekrei puo pu par bakecü la, mu puo pukebau liro tsie pukeshü kemhie, that wisdom is seen. Mhasie u mhi pie nguya. Mhasie sikelie, morei u nie pie rünyükelie, süsü rübei mo. Nie donu, süla, supuonie, mhasi mu mhale kelie ba ga. Puo bu puo kelhouzho kevi, siro puo mhatho mhachü kevi sü mhasi geinu kepar se pekieshülie. Ketholeshü thuyie kesau nu liro site, a thuyie keweu nu phrümenuoshü mote, süla hau kimhie tuo di translate chü ba shie sü si mote. Derei thuyie kesau nu liro the word humility, süyo ha khawate. Mu imply chücü la khawata mo ki shi, thuyie kesau nu humility imply chükeba la. Derei süyo hanu mha kemeyie puo ba, dieca kemeyie puo. Thenu kerünuo nunu chükeshü, puo mhatho mhachü kevi. Ndie, good deeds out of humility. Süsü nunu mhasi geinu kepar sü pie pekieshüliecie sikecü pukeba süsü ngulie. So, mhasie is something that can be shown. A sü le moto, le sa moto, le pesü sa moto. That wisdom is something that can be shown. Mhasie thapie kiekeshü, chüpie kiekeshü, mia bu nguliekevi, sikecü, nie puo kecü, süsü le pesü sa moto. Süla, mhanu sü thapie kiekeshü, chüpie kiekeshü süsü ba mo liro, süe mhasi, morei süe mha kesimia puo, ikecü pulie re, kecü rhiu te. Kimhie di Jisu Khrista siedzemia puo kecü, a Jisu Khrista siedzemia puo kecü mia bu silieta. Kimhie di sü silieya, uko süko kepu la si baya. A message thelau nu rei süsü kepukecü a sie si ba. U si vükelie nunu, die. U si nunu, we u kelhou nu kikecü si puo vüshüya shi sünu, mia bu a Jisu Khrista siedzemia kecü silie vi. Jisue puo thuo süsü pu die Johan 15:8 nu, nie si vü philie. Mu sidi, nie a siedzemia kecü mia bu siliecie. Nie si vü philie, bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Süla Jisu siedzi kechüu nu rünuo mene modest di Jisu siedzi chü morosuokecü puo ba. Derei vor di u si kepele si vükecüu nue, u bu u si vü selie di pekieshünu kecü. Mhapuo, kediu pie mia pekieshü morosuokecü. Kediu puo show off chüshü morosuokecü te mu sü, ba mo di show off chücü mo di. Batu u si vütuolie ba di süsü mia bu ngukecü. Süha thenu kemesa nunu chükelie Kepenuopfü süsü mengu ba. U si vükelie sünu mhasi, si rei vü morosuokecü, uko tsiedo sü le petoshünyü bawe. Luk 3:8 nu shierei pukecü, nie thenu kedikelie si nie geinu vüliecie. Produce fruit in keeping with repentance. Sidie. Thenu rüdilieta liro, thenu rüdilieketa si süsü nie geinu vüliecie. Jisu Khrista siedzemia puota kecü süsü silieketuo mhaca kekrei puo liro, a kelhou nunu mhasi süu sü vükelie. Mu süu kimhie di ga, a zho a rüli, verse 1 nu süu pu bate. A zho a rüli, a kelhou nu, a mhatho nu, in behavior and in deed, süu sü pu baketa uko ngulie die. Verse 13-u nu. Who is wise and understanding among you? Let him show it, sidi. If you are wise and understanding, show it by his good life. Puo bu puo kelhou kevi sünu thapie keshülie. By deeds done in the humility that comes from wisdom. Thenu kerünuo nunu chükeshü mha kevi, mu süu mhasi nunu se parkelie süu pu bate. Mhasie u bu u si sikecü vülieya. Mhasie u khruohi pie u bu u zho u rüli kelhou keviu lhoushülieya. Mhasie u bu u mhatho kevi süu sü chüliekecü verse 1 nu pukeba süu sü ngulie. That is why wisdom is seen and not heard. Wisdom is seen and not heard. Wisdom leads to humility, and humility produces good deeds. Jakob-e süu pu bate. Mhasie u bu, mhasi u khruohi pie u bu thenu rünuolieya. Mu thenu kerünuo nunu we mha kevi chülieya, u si kevi vülieya. Derei Jakob-e sünu pukecü nu, puoe süu va cha di, derei mhasi ketho puo ba, mu mhasi ketho kemo puo ba, ikecü ngulie. Uko Jakob 2 nu, Jakob-e kepele ketho, mu kepele ketho kemo, ndie. True faith, false faith, or real faith, genuine faith, counterfeit faith. Süha pukecü ngulie die. Sümhie tuo di, puoe tsiedo, chapter 3:13 nu pukeba sü liro, ketho mhasi puo ba, ketho kemo mhasi puo ba. Mu nie zho nie rüli nunu, mu mha kevi nunu, mhasi kecü si süu sü bu vülie nyü liro, hanie ha puo keda morosuote. Kekreilamonyü kenienie rei puo si vülieyakecü la. Mu kepelemia puo, puo kelhou nu mhasi, si vülieketuo we ketho nunu tuo. Tsiedo slide puo, meho di uko bu süu sü rei kepushünyü ba süla slide-u khashütuo me. Metsa zo nie mu nieko la. Uko verse 14 nunu 18 ketso mo sü liro, mhasi ketho, mhasi kemeda, ketho kemo mhasi, mu mhasi ketho sünie ha chükho kekreikeshü süu sü ngulie. Mu hau a second point-u te. Kemeda mhasi, morei ketho kemo mhasiu, meho rei shüke. Kikecü pu ba, kenienie nu characteristics, puo zho puo rüli kimhie shi, kirapuo nu sede shi, mu kimhie kecü si vüshüya shi, ketho kemo mhasiu shierei, mu ketho mhasiu shierei, sikecü mhaca se hakoha ngulie. Verse 14 nu, ketho kemo mhasiu morosuoke. Sünu kikecü puo ba üsia. Mia ngu nie ro sekecü, mu kengu kemvü nie nu ba ro, nie mhasiu se kemhalha di kethou se kecü rei hie. Verse 14 nu, ketho kemo mhasi puo characteristic ro kikecü puo, bitter envy, mu selfish ambition. Mia ngu u rokecüu zo mo di, u ro sekecüu te, bitter envy. Mia ngu pie u rokecü. Mu kengu kemvü, selfish ambition, selfish ambition. Mia ngu mvükecü, mia ngu pie u ro sekecü. Thank you, thank you, sir. Sünie ha pie puo zho. Ketho kemo mhasi puo zho liro hamhie. Uko süko va cha se morei silie vite nie. Kekreilamonyü thie uthuo u kelhou nu shierei, haikecü zho mhasi, haikecü character u gei tuoyakecü, mia ngu pie u ro mhatakecü, morei mia ngu metsükecü, mia ngu ro sekecü, mia ngu mvükecü, süko sü pekhre di, we uthuo kelhou nu shierei süko se tuoyakecü süsü ngukelie chü. Sü kirapuo nunu vor shi ga Jakob thukeshüu nu liro, sikecü mhasi we teigei nu vor mo. NIV nu liro, such wisdom within inverted commas. Sikecü mhasi, hau we mhasi mote, sü pu bate. Kethokemo mhasi mote. Kethokemo false wisdom. Such wisdom does not come down from heaven. Mhasi haikecü teigei nu vor mo. Derei kijü hanu vie zo. Kiüdi kijü hanu vieta ga? Kiüdi kijü nu mhasi puo character haita ga? Kekreilamonyü kephouma lanunu. Kephouma lanunu themia suoketa. Kephouma lanunu themia krüketa. Kephouma lanunu themia zhorüli bu Kepenuopfü zho keviu tsolie moketa. Sikecü kijü puo nu ba. Süla kijü hau mhasie vi se kho se ba zo shierei, süsü teigei nu kevor mhasi mo ikecü pu bate. Süsü sikecü mhasi teigei nu vor mo, derei kijü hau vie zo. Süu chü phu mu terhuo kesuou kitsa nu zo. Die re sekecü pie pu bate ndie. Such wisdom does not come down from heaven, but it is earthly, unspiritual, of the devil. Of the devil. There is demonic wisdom, in other words. Satan thuo pekuokeshü, Satan kinunu kepar mhasi. Unspiritual, Kemesa Ruopfü kinu mote. Derei kesuo ruopfü kinu kevor mhasi, süsü pu bate ndie. Kijü nu mhasi, teigei nu vor mo, Satan kinu kevor. Puo origin ro verse 15 nu ngulie. Mu haikecü mhasie, kikecü si vüseya ga? Kimhiekecü nu nguya ga? Disorder and every kind of evil practices. Mia ngu u ro tsiu kengukemvü keba ra, kevükecü, mu mha kesuo nie bayakecü la. Verse 16 nu puo characteristic-u mention chüte ndie. Where bitter envy and selfish ambitions are found, there is, kedipuo shia, mha hakoha, disorder and every kind of evil practices. The sad thing is, mia kro puo liro, hau pie se vi se. Mhasi hauha mhasi kevi. Kijü mhasi, unspiritual kecü mhasi. Kesuo kinu kevor mhasi hauha se vikecü. Sikecü leketuo. Sikecü theze tsai seketuo. Sikecü nu lhouketuo, sikecü mia ba. Kepelemia zo shierei. Kepelemia zo shierei. Sikecü nu ba. Mha kepfü kebukecü se vor thedonu shükecü. Suo vi mo puotou mokecü, süko sü pete chükecü, mha kesuo nieko. Puorei chü rei mokecü. Rhükecü shierei, rhü u rei mokecü, mha kesuo. Mha kevüshüketuo, mha kevüshüketuo dorhü. Mha kebushüketuo dorhü. Mhasi se di, mhasi se di. Sikecü chüshüyakecü mia. Thie sikecü kijü nu chüpfü ba mo me. Derei hakoha, kikecü mhasi puo, Jakob-e pukecü kethokemo mhasi we. Kethokemo mhasi we, Satan kinunu kepar mhasi we. Mia ngupie u ro sekecü, selfish ambition, bitter envy hakoha, kengu kemvü hakoha, kikecü puo nu parya ga, kemiakokecü nunu. Thenu kemiakokecü nunu, hakoha, zhorüli hakoha, thezho hakoha, u kelhou nu se bataya. Because pride wants to promote the self, right? Kemiakokecü we, a thuo, a pie siekelie, a thuo a tha chü kerkekelie, a thuo a pu pevikelie, a thuo a puo mo chükelie. Sidi kekreimia ne ketewa, kekreimia sükhrüwa, kekreimia bie kethengawa, a thuo a thau vikelie. Themia melou nu, Kemiakokecü nunu süko sü paryakecü, uko sikecü ngulie. Kemiakokecü a kekreiu ki viko ba, a kekreiu ki siko ba, a kekreiu ki nyiko ba, a kekreiu ki I'm more smarter than the others. A kekreiu ki mecieko, a kekreiu ki rei ziviko, a ruopfü ki zatie rei kekreimia ki viko, kemiakokecüe sikecü thapie, sikecü pie mia pekiekecü puo neiya die. Kemiakokecü nunu a vilie nyü bakecü süsü rei parya. Puotou sekecü kemhie di, a kevitho chülietuo, a chükhrie selietuo. Derei sünu kekreimia kedewa shierei mhapuorei kemo kemhie. Kekreimia bie kerüzawa, kekreimia ne ketewa zo shierei sü acceptable as long as I get what I want. As long as I am able to do well, I can step over everybody. I can push aside everybody as long as I am able to do well. Vikelie, chükhriekelie sü kehoupuorei menguya die. Derei kemiakokecü nunu, kele puothuo sita zo shierei, sü bie kerüzawa shierei, si zo shierei, a chükhriekelie süsü tsi zo, sikecü nu parya. Bitter envy, selfish ambitionsko sikecü nu parya die. Thie, hauha rei le pesüshü vi nhie. Kikemhie di, kikecü environment puo nu, kikecü tei puo nu uko lhou ba shi. U thuo zorei kikecü kelhou puo nu lhou ba shikecü, sü rei u ketso sü rei vi nhie. Mha kevü kebukecü, bu bikecü. Mha disorder, mu mha kesuo nyiko süko sü, u khie u mu chüpfü bakecü süsü ngulietuo. Mha pha kesakecü monyü, mha bie kezakecü. Instead of bringing people together, driving people apart. Instead of producing peace, producing strife. Kezekevi, kenou sikecü, sikecü si vükelieu monyü, kengu keperhiekecü, sikecü si vüshükeba, uko süko sürei, u khieu mu chü bakecü süsü lelie vite. And there is a kind of person that is undoubtedly clever. Clever. Mecie se, puo khru mecie thor, diepu rei si thor, sharp brain, skillful with the tongue, but his effect, nevertheless. Lerei kepele krotho kehou nu lievi, committee puo nu lievi, ndie, krotho krotse puo nu lievi, colony krotho puo nu lievi, ler sorkari kitsa lievi, kitiekinu lievi, vor sikecüko nu kikecü puo. In any group, that person becomes the cause of trouble. Puo kele liro mha kebushütuo. And to disturb relationships. Themia keperokecü. Lietho nu rei, tsieki sikecü, meyie melo vo ba. Vo di tribe puo nu, kemerie ba. Krütamia, mha kebukeshü sü u kerei motuo. Kebushüketuo la, mha rhüpie u krotho tsükeshü. Sidi kebushü di nu, limelight pete u gei shülie di, si bakecü, kemeriekecü chüzhü. Haikecümia rei ba. Haikecü mhasi is from the devil. Haikecü mhasie kesuo kinu vorkecü mhasi. Haikecü mhasie mhasi ketho mo. Mhasi ketho mo. Mhasi haikecü rütse. Mhasi haikecü ngumetsülie morosuo. Mhasi haikecü thilie morosuo. Thie uko society vikecü za huomia vi zhü zo we. Derei kesuo nu suo mimiakecü süsü ze di, uko mhasi hauha, u khieu mu chüpfü keba hauha rütse salie morosuo ba. U geinu mhasi haikecü si vü ba me, rütselie morosuo, u thuo ngulie morosuo. Ketholeshü uko kepuya die, Ketholeshü u bu khrüva nunu u thuo u ngulieya shi die. U thuo Ketholeshü phrüshü di, u thuo u ngu tuolielie ba zo. Jakob leshü phrü di nu, u thuo u ngu tuolie ba zo. False wisdom hau nu shierei u thuo u ngu tuolielie ba zo. No n thuo ngulie ba mo shi. U thuo u ngulie di nu, la vo di nu, thiedzü kimhie tuo di vor shi sümhie lata mo di, sü rütsekelie, theviekecü süsü rütsekelie. Sikecü chülie morosuokecü tei puo nu bawe. Hauha kekreimia pu bate sü mo, a thuo a pu bate ha. No rei hauha a pu bate, a hau nu a hamhie tuo baya zo. U thuo ngukelie, süsü chülie morosuo nhie. Rüdikecü, süla rüdikecü, sikecü nunu vorya die. Ketho kemo, kemeda, mhasi hauha rütselie khe. Jakob-e süsü thapie kieshü di, mhasi ketho, mhasi kevi, süsü verse 17 nu pu sede late. Mu verse 17 nu, true wisdom puo characteristic, puo zho puo rüli kimhie, shiga. Derei peso geinu kevor mhasiu we therieu mesa. Süsie keze kevi, u zho kevi, kedie zelie kerü, mia ngumezhie sekecü, mu mhatho kevi kra phicü, u nei si kreikemo, morei kethera kemo. Siro keze viyakezhako keze di kemiatho siu lishüya. Kekrei penyate, kekrei penyate. Lekeba, mhasi hauha dze se vor di, meco za ki, Jakob-e, meco za ki thute, thuthe 3-u nu thute. Sümhodzü kikecü puo, kikecü kro puo kepu ker shi. Kemezhiekelie, medo kephi ze kesekecü. Chü ze rünyülie, mu sünu die ze chü di chü zekelie. U nei si kreikemo chapter 2 nu. Kepele, mu kepele la nunu mha kevi chükecü. U pfhe u die u mü, u die menuo morosuokecü, süko sü pete pu kerlie. Sidi kerei mhasi. Mhasi kenie ba, ketho kemo mhasi, mu mhasi ketho, puoe süsü pu. Süsie rei kikecü puo pu sa shi, süko sü pete vor di tsiedo uko kepu keba ho, meco ki, thukeshü ha meyie se nhie. Kekreilamonyü lutsa hatsa puo pu kercüko mu pu saketuo pete vor di hau nu kekhe kerhüvü bakecü la. U nei si kreikecü, sikecü baya mo shie mhasi, mhasi kemesa, mhasi ketho nu, puo chapter 1 nu süsü, chapter 2 nu, puoe süsü pu die, u nei si krei suokecü kepelemia bu. U pfhe u die menuo morosuokecü, mhasi se morosuokecü, uko süsü lelie vite. Süla puo zho puo rüli kimhie ga mhasi hauha, mesa, mesa. Kepenuopfü mesakecü la, puo mhasi khashüyakecü mesa. Mu kemesa mhasi süha pie no n vie chülie vi, a n vie chülie vi, sü pu bate. Süla Jakob-e chacie, Kepenuopfü mephro mevo di mhasi sü pie u tsütuokecü puo nhü pu die. Mesa mu u zho, süsie keze kevi, süsü u neiyakecü, peace loving. U zho kevi, u zho kevi, kindness, friendly, gentle, sensible, contemporary English version nu phrüshütuo. But the wisdom that comes from above leads us to be pure, friendly, gentle, sensible, kind, helpful, genuine, and sincere. When peacemakers plant seeds of peace, they will harvest justice. Isidi. Puo zho puo rüli, mhasi ketho, mhasi kemesau zho liro sükemhie te. Kijü mhasi, morei ketho kemo mhasiu ze compare chüshü liro, kekrei penyate, unie zho kekrei penyate. Kirapuo nunu vorya shia, verse 17 nu, teigei nu kevor mhasi, isite. Teigei nu vorkecü mhasi zhorüli. Teigei zhorüliu pie we u zhorüli chülie vi kijü hanu kelhou ki, sürei le kekheshü liro, u ngo se mu, u nou nu se mo me. U kevi kekuo nu ngo. Kepenuopfü sikecü mhasi pie u tsüshü di u bu, teigei nu kevor theja süsü se di we thie thulie vikecü. Puo origin, puo source rei kekreithorte. Mu puo outcome mo si kekreithorte. Kijü nu mhasi, ketho kemo mhasiu we disorder and every kind of evil. Derei mhasi ketho we kemiatho, justice, righteousness, mesa vikecü pete süko sü nunu parkecü la. Radically different sources. Derei puo outcome kekrei penyakecü. Uko kemiatho si pushülie kecü pie se uko diebo chü bate. Mu tsiedo kepukeba hau nu shierei, vor di uko diebo ze di kekhe bakecü nieko süsü le batuo. Keze kesuo, keperhiekecü, mha hakoha keze kevi, kemiatho pushülie vi me? Bitter envy, selfish ambition, morei disorder, out of disorder and every kind of evil practices. Righteousness parlie vi me? Righteousness parlie vi me? Kemiatho parlie vi me? Parlie lho zo di uko süsü si phre ba. Derei u kele du haikecü kelhou nu lhou di, kemiatho parlietuo nhie, kemiatho si, kemiatho relietuo nhie kecü süsü pele, süsü le bate. Kidepuorei kekrü ba zhie uthuo u kele nu haidi mehoshü liro, lu tsatie nunu, false wisdom tsatie nunu mha kipuo nu rei righteousness parlie kenjü zo. Kemiatho pushü liro, kemiatho siu retie. Kemo puo pushü liro, kemo puo puketuo, uko süsü lelie vite. Uko puotei thela tsatie, Ketholeshü kimhie vortatuo shikecü süko sürei kepu pu ba. Mathi 24 nu shierei, Luk nu shierei, uko süko sü kepu bate. Puotei thela tsatie, ketijü sierketuo, uko sü si ba. Terhü kegeikecü, mu terhü kegreikecü rumors diekrie sikecü rei sier setuo. Mathi 24 nu sü pu die. Seyie puoe seyie kekrei puo ngumvükecü siertuo. Kedi puoe kedi kekrei puo petsutuo. Pekrie vortuo, kishükecü vortuo. Luk 24 nu, Luk 21:11 nu, thepe theroko rei vorketuo süsü pu. Mu kemeriekecü chü vorketuo. Teigei shierei zasi kemeriekecü nguketuo. Süko sü pu die. Puotei thela nu si vortuo. Uko süko sü phrüla kepu la. Mu mha sü cie chükezhü kijüu nu, chükezhü mu ngukezhü süko sü, puotei thela nu Ketholeshü nu thupie ha keba hakoha tsi vorzhükecü, uko süko sü rei le di nu, Kepenuopfü die kidepuorei ketho shi süsü rei le baya die. Derei mha hakoha pete leshü liro outward signs, u mhie pie nguketuo chazou nu, n die, terhü kegeikecü lie vi, thepe thero lie vi, morei teigei puo kemeriekecü zasiko lie vi, süko sü pete chazou nunu nguyakecü, sikecü kro puo te. Mu süla puotei thelau nu zasikoe sikecü zo nhie, zasi sikecü zo nhie, kecüu rei le bataya. Derei Timothi kenie 3:1 nunu phrü sedeshü liro, Timothi kenie 3:1 nunu phrüshü liro, teisozha thela tsatie kimhie vortuo sikecü kro puo, Paul-e thupie Timothi tsükeshü sü ngulie. Siro teisozha thela tsa, u dzü kezi chü zokecü tei vorketuo rükralie. Sükisü themia uthuo u zazhü kepfü, raka kemehou, kemelha, kemiako, mia thepesuo, u krü die ze kemvü, mia thezie kemo, mesa kemo, nu shü nu zie kejü, mia kejo va kemvü, mia tha mia mele, u kekhalieya kemo, u zho kesuo, mha kevi rütsekecü, kelhiekecü, mia die rünyü kemo, ko methuo tsiu Ukepenuopfü khriekecüu ki rei uthuo u nei u nyü chünyü kuokecü siertuo. Süko chazou tsa Kepenuopfü khrüprei mevi va, derei kekuo kethou melieya. Sükemhieko therhietalie, idi phrülie. Mu süko kijü puo shi ga Paul-e pukecü, puotei thela tsa. Teisozha thela tsa u dzü kezi chü vorketuo zasi. So, Mathi shierei, Luk shierei, zasi kikecü puo ngu di shi, süsü pu. Derei puotei thela tsatie zasi haikecükoe uthuo u geinu rei ngutuokecü. Uthuo u geinu zasiko ba derei süko puotei thela tsatie zasi keta tsü lelie mo di, chazou zasiko, süko sü pfü, süko sü pfhe, i bate. Hakoha pete, End times signs. N kelhou nu zasi süko ba, thuo a kelhou nu zasi süko bakecü, we sü leshüya mote. Ketholeshü sü puya we. Puotei thela nu hai vortatuo. Puotei thela nu false wisdom ho pu kerükriekecü. False wisdom mu se ketherhukecü. False wisdom se kethokemo mhasi, kesuo kinu kevor mhasi ho se a vi thor zo. Puo do vi thor zo. Mecie thor zo. Ikecü puketuo, ikecü nu thaketuo, puotei thela nu si vortuo. Uthuo, u khieu mu mehoshücie. Süko sü u khieu mu chüpfü ba zo. Uthuo zorei, sikecü zhorüli nu balie vi. Mha hakoha, puotei thela zasi kropuo we. Zasi kropuo we. Terrible times, not just on the outside, derei from the human heart. Terrible times, puotei re se vorketuo sü, chazou se vorketuo rübei zo mo. Derei n melou nu, mu a melou nu, themia nunu, puotei re sekecü haikecü, pekuoshüketuo, penuoshüketuo, Ketholeshü süsü pu bate. Hako pete vor di süsü ze kekhe ba we. Derei Kepenuopfü u bu kethokecü mhasi hauha se u zho chünyü ba we. Ketsokecü se ketsoshü di puo thela chülie nyü ba. What kind of wisdom do you desire? Kikemhiekecü mhasi menguya ga, no, uthuo ketsoshükhe. Kethokemo mhasi, puo kekuo re sekecü, morei mia krau we, se mhasi idi pukeba, mhasi süpfü ha menguya mo, mo Kepenuopfü kinu teiki nu kevor mhasi ha menguya ga. Ketsokecü kenieu. N kelhou nu mhasi effect. Puo result. Kimhiekecü result ngu ba ga. N kelhou nu mu n khie n mhu. Kikecü si ngu ba ga. Kikecü mhasi si ngu ba ga n kelhou nu mu a kelhou nu. Uthuo ketsoshükhe. Ketsokecü seu. Kikecü puo rüdi morosuo ga. Siliro, what needs to change? Kikecü puo rüdi morosuo ga, n pushüte, kemiatho si pushü liro, kemiatho rela ya, sikecü zo. Simple mathematics, sikecü zo. Kemiatho kemo, kecürü, dietho kemo, kemeda, mha kevü kebukecü, mha pfüphrokecü, puo la kekreikecü, süko sü pu di nu, kemiatho si relieketuo. Theja ngulieketuo, Kepenuopfü theja se lhoulieketuo, mha kipuo nu rei sünie phier kekhelie kenjüta zo. Sünie mha kipuo nu rei phier kekhelie kenjü zo die. Kikecü puo nu rüdi morosuo ga. Süla Nikodema ki kepu Jisu, Nikodema ki pukecü dieu ze, no penuo kesa lalie morosuo bi zo. Penuo kesakelieu we kelhou rüdikelie kelhou taya. Rüdikelie kelhou ya. Rüdikelie kelhou we haikecü si, mhasi. U zho u rüli nu, u mhatho mhachü nunu, mhasi thapie kiekecü si süsü parlieya. Penuo kesakelie, thenu rüdikelie, süsü sa mo di, mhasi haikecü. Teigei kevor mhasi, thenu kerünuo nunu parkelie mhasi, u zho u rüli nu, u pfhe u die nu, u mhatho mhachü nu, sikecü si vülieketuo. Penuokecüu sa mo di, süsü mha kipuo nu rei parlie kenjükecü, tsiedo süsü leshükhe. Süla, Kepenuopfü, puo nuopfüliu bu, cü di, n la mu a la siashü mo. N kelhou chü kedishüketuo la, n zho n rüliu chü kedishüketuo la. Mu sidi puo mhasi pie, n mhasi chüshüketuo la. No cha liro, puoe mephro mevo di khashüketuo. Puoe süsü la, Jisu Khrista ketseshüwe. Tsiedo ketsokecü hakoha, le medo di, uko Kepenuopfü, Niepuu kesekeshü puo kerükraca hauha tsükecü süsü chütuowe. Kikecü mhasi puo menguya ga? N kelhou nu kikecü mhasi si ngu ba ga? Mha kikecü puo rüdishü morosuo ga? Kepenuopfü bu japie puo die kezakeshüko mho gei shükelie chülie, uko cie di Niepuu kerükraca ketsü la dozükelie chülietatuo.